Tigasat. Napalabas, kastaunay a panagsangit ni Ariela, gapu tasan damaten a makontak ti amiga na nga agnagan iti Antonia. Naamuan ni Rocco kini Angeli, ti may papan iti parikot ni Ariela. Iso a naragsakan daytoy. Ket ninamnamanan a matagikwanan to dagiti sanikwan ni Ariela. Iti may sagun daway, inawis manen na Ariela ni Angeli amapan iti balay da Antonia. Ngem ko na ti balasang asabalin ti akin kukwa iti balay ti amiga na. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo, Ana Pauluan. Tigasat. Apay nga'y akas jay! Apay nga ilamlam mga anak ti amigak. Apay! Minum kayo tadamaw! Awad ko'y tidanom! Mamayaw, minum ka! Sika ti uminom! Ay na! Apay ngay nga insabwag mo mutan iti rupak ti nga baso adanong madam! Ay! Imbagak aya-aya anak iti danom! Ha? Eh, makapadanag kamot nga main, Madam Ariela! Pumanaw ka ditoy! Saan ka kasampulan ditoy? Alam na nalabang, panawan na kami pailangkan ni Mami ditoy. Ay, abanda kang tulatan no kasapulan da ka. Wun, ma'am! Hay, anyamutan! Napaspasan ako! Napasan ti Madam! Sapay katuksok at kugyang! Angeli, anya ti aramiden ta. Relax, Mami. No mapanagnakan nga scammer da tita Antonia, agdarum tayo mutan. Kumusta, Angeli? Ti kwarta ni Mami, ti kayat ko asawan. Ay, awanan. Alanganin ang maisubli day jay Mang Rocco. Ay, pasensya ka na. Diyak namin makasarita itinasayat ni Mami. Isasi ka ti pagdamdamaga, Angeli. Rumbang laang agdamag ka, tapno matulungam ni Mami. Ah, Kasapulan ni Mami titulong mo. Iso at tulungam Mang Rocco. Andi nga yung tapno at da serbim nga asawa na. sige. Ago makamang tagtag ibasit kanyak ita, Angeli. Tao madanin ti panagkurnom kanya. Mami, di kay unay agpampanunot. Sana bale, ta na-file tayon ti darom tayo kontra kadagijay nga agina. Mami. Basol mo daytoy, Angeli. Ha? Basol mo daytoy. Mami. No saan agapukan ka? Saan anapukaw ti kwartak? Mami. No saan agapukan ka? Saan ko anaam mo dagijay nga agina? Mami. Jakmat amo akas jayar. Impasubo na ka, Angeli. Jakmat ni namnama ama iturad da tayong alilawan. Kasano pa'y itan? Nagsakit at talaga ti ulok nga agpampanunot, Angeli. Kasano pa'y itan daytoy? Sana bale, ta naipira tayong ti darom kontra kadakwada, Mami. Sorry no pakabasulak ti panagam-am mo yung ni Tita Antonia. Sana bale, ado pa'y ti sanikwayo, Mami. Basit na dahi siya amaksay iti kinabak nang mo. Saan mo alaang-laangan dahi jay? Tadakkel agatan tinapukaw kanyak. Masukatan to iti dakdakkel, Mami. Masapol ang maisubli ti kwartak. Masapol, Angeli. Panaya, apay ang naulimak ka. Adda ka di parikot mo? Awan, bannog ko la siguro dayto Nabanugak iti nagmalom at trabaho iti opisina. Sa anak pa'y lang ron ngagsubli ijay ayan dananapan niyang. Tailutuan ka. Saan Amangan na sa pulinda ka. Saan?
Nasingpot da nanapan niyang. Palubusan dak. Ni uncle mo, amang ano sa pulin na ka. Ibaganton ani nanapan niyang. Madamdaman to nga rodin nga agluto ta. Nasa papay. Kayat mo, tailutak ti ulom, anaya. Sure ka? Amang ano mabanog ka. Nalakalaang mo ti agilot. Agilot laang. Jakit din ka ba ulan? Naglaka? Sige man nga rod mo na rin. Sige, anaya my love. Ha? Magustom ka di ti awag ko kan ka? Anaya? My love? Nagmayat ngamin abalik sanday ta abalikas? Nag-sweet matoy honey ko. Nagmayat gayam ti mawagan ni ti Hani? Maminsan mampay? Anaya, my love? Honey. I love you, honey. I love you too, honey. Nagmayat gayam ma talaga? No itatag nobya tapay laang? Honey, wano lab ti awag ta iti tunggal maysa. Ngam no agasawatan ton, siyempre, mabaliwan ton tinawag ta. Ha? Kas kumaitian niya. Awagan kanton iti mami. Kat awagan naktumatan iti daddy. Wano, mama, ken papa. Anya? Kasta timang mga ko ngayon nawag da papa ken mamak idi. Sika talaga man rin. Makaginawa ka. Ay na, nalaing kagayam nga agmasahe. Ni papa idi timang mas masahe iti ulok. Isong amok. Ay, kanta anak man nga rod. Bayat ti panangilot mo iti ulok mo rin. O sige, anaya hani. Day talagayam. Kasanugaya man ti kaso ni Sir Luis itaw, panyang ay nawaw. Kasanaon ti saritaan ta. Asikasuan tanto da ijay malyong. Saan pa'y lang ita? Urayan tati umno a panawan. Ha? Ay nawaw. Tinapatag, naamuan ta asaan gayam nga inas asikaso ni Madam Ariela ti maipapan iti dayjay. Wen nga raw day nawaw. Ulbod day dya, Madam Mariela. Ibagbaga na iti kada tayo ang ilatang iti 10 million na reward ti asino man na makaitudo iti kinasasino ti kriminal. Gamawan mo't gayam ti inlatang na. Ay nawaw, super ulbod ni Madam Mariela. Grabe! Over! Naglablabas! Ay nawaw. Day tangarod kat malyaw nga. Isu nga urayan tati umno a panawan. Ay, Maamuan tanto ti rason. No apay akas jay ti inaramid ni Madam Ariela. Ariela, kasanungay. At ka din pagbayad mo ito utang mo. Ariela, noon niya ti saritaan ta. Tong palam ko ma. Okay. Sa bagay, orag ket ka. Awan ti maaramidam. Tada kasurata na nagpinirmaan ta. Ariela, mangmangagnak ka di. Ariela. Ne. Mapagbaktit ka din ni Ariela. Hoy, Ariela. Anyat mapaspasamakin kan. Awanan. Intaray doon. Agtatakaw da. Ay, sus. Tinakaw da amin ang akwartak. Agtatakaw da. Pati kararwak. Na. Tinakaw dan. Ay, sus. Napukaw sa telimbong ti panunot, Ariela. Mami, please, lumaban ka. Di mo itulok ang mapukaw mo tilimbong ti panunot mo. Pangaasim. Mami, patibkaram ko mamot ti pakinakam mo.
Di mo kumamot po kawan tilimbong ti panunot mo, Mami! Mami! Mabalin ka di. Dinaksangitan, Angeli. Mami, limpyo ka din. Limpyo akmat at talaga. Sa anak abagtit, Angeli. Agim babagti taklaeng takayat ko amay saan ni Rocco. Anya? Agpamarangak laabagtit. Tapno di nakpilitan nga agbayad kan kuhana. Dakkel agatad ti utang ko kan kuhana. Alaan na ti sanikuak, no awan maibayad ko kan kuhana. Anya ti kaya tiyasawan? Oh, nagkariak ngamin kan kuhana, Angeli. No sa anak ang makabayad iti utang ko, dagiti sanikuak ti pagbayad ko. Mami, awan ti maaramida na iti dayta. Awan karbangan nakadagiti sanikwayo. Angeli, Bayan nyo, tasyak ti makisarita kan kuana. Lading itag Angeli, nga madasaritaan mi ka ni Mami. Kat noon niya man dayjay, para kada kami lang. Ammo kon ti may papan iti dayta, tanaibagan ni Mami kanyak. Anya, Imbagam ano saan ang makabayad ni Mami iti impautang mo kan kuana. Sanikwana ti alaam. saan la siya tinagdesisyon iti dayta? Dua kami, Angeli. Kan maysa, at nakasurata na nagpinirmaan mi. Anya? Ha? Pananggundaway ti kastangar aramidam, Mang Rocco? Nagbidtot. Naglawag mo't saan ka di? Gongondawayam ni Mami. Ita, maawata kon ti amin. Pinaspasam nga ni kan ni Mami iti kwarta. Tapno iti kasta. Pangaasim, Angeli. Di nakpilitan nga agpungtot. Ha? Laplapdak ti bagik nga agpungtot kan ka. Sa bali ang ama kaungat, Angeli. Isa pang nga asim ta di mo ipabasol ta amin kanyag. Di nakpagparangan na rupat kwarta, tadyak pulos pagtatakunan ti sanikwa ni Mamim. Ha? Kwartak ti singsingirak ka ni Mamim. San na kwarta dayjay? Dakkal mat siguro ti karbang nga kamang singir iti dayjay ta kwartak ket nga rod. Ket no utang, nas ka na bayadan, Angeli! Apay ka di, Uncle Samuel. Ha? Jak maawatan, Uncle? Pakiulit mo man. Pakawanan ka? Awan mo ti basol mo kanyak. Dimot lang malagip ko ngay naramid mo kanyak. Kat ti panang bugbog kaw mo kanyak idi. Ngam di ka madanagan, Uncle. Sa anak anagimulay ti sakit tinakam kan ka. Ha? Ala, agsangit ka manan. Ha? Anyat ko nayo, Uncle? Ala, di kagsangit, Uncle. Please, maluyanak ka. Gusto ko man, Uncle. Diyak kaya't ti makakit-kita iti agsangsangit. Tama isurutak. Please, Uncle. Ha? Ala, Uncle! Uncle Samuel! Apa yun, Uncle? Anya ti mapasamak kini Samuel. Gagayem,
Diyo liwa na dinggan, tituloy tinobela tayo, anapauluan. Tigasat! Tigasat! Napalabas, kastaunay manen asangit ni Ariela, gapo iti pannakapukaw ti kwartana. Dimteng payen ti punto a pinabasol na ni Angeli nga anak na. Tano saan kano agapuken kwa na? Saan na kumakano anam-amo ni Antonia? Kabayatan na, nagbanding met dagiti agayan ayat at amonrey ken anaya. Babaeng ti panangilot ti baro iti ulo ni anaya. Nakaragragsak nga rod dagitoy. Kalpasan na, nagsublimanan ni Monrey iti ayan ni Uncle na, ket nagsarsarita nga rod dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapauluan. Tigasat! Awan met ti basulyo kanyak, Uncle Samuel. No ti panang bugbog kawyo kanyak ti ikit-kiddawan nyo iti pamakawan. Awan kanyak daydayan, Uncle. Saanak nga gimulmulay ti sakit tinakam. Saan anasayati kasta? Saan ka di, Uncle? Uston, Uncle. Saan kayong nagsangit? Please? Ha? Uncle? Ha? Uncle Samuel? Nana Panyang! Nana! Ni Uncle Samuel! Nana Panyang! Okay ka kadihin, Sir Samuel? Ay. Naala, yinanampay laeng, sir, ah? Naala, umay kan barok. Panawan tapay laeng dito'y silid na ni Sir Samuel. Pag ginanaan tapay laeng. Ala, umay kan mo rin. Mapantay di salas. Wan, Nana Panyang. Nagdanagak, Nana. Kunak noon nyo ti mapaspasamak kin Uncle Samuel. Adda siguro kayat na nga ibaga. Ngam saan na amayubkas. Iso asim makit ti barokong na barok. Anya nga tangay ti kayat na nga ibaga, Nana Panyang. Ay, day tati Jack amomon, Ray. Ay, nagdanagak itay. Kunak moddan ti dakas ang mapasamak kin kuana. Ala, di mon pagdanagan ni Uncle mo, Wan. Nasaya atin ti kasasaan na. Ay, wanggayam, agrubwat ka, barok. Ha? Papanantamanan, Nana. Mapantay si kampusan to. Sarong karamat ani, papam. Ha? Ayun gayam? Sige, mabit lang, Nana, ah. Tagdigusak. Ay nawaw. Dagijay daan ayakan mo repan yang. Ay na. Mayat tikin ni binda magmag na dito Campo Santo ah. Wen nga ron, malyong. Ay nawaw. Aramidon dan samatan a dating area dito Campo Santo. Ay nawaw. Ay na. Maya tikin ni binda nga agrikrikos dito Campo Santo. Ay nawaw. Mayat tikin ni kida adwa. Ha? Ay na. Mayat tikin na tawad. Ay nawaw. Baybayaan talat ta itan malyong. Ipapas da ti iliw da iti tunggal maysa. Ay nawaw. Panyang. Nag-sweet daan niya. Baka paapal damit ay nawaw. Oo na yan. Kuma. Damit. Kakibkibin kan. Kakinkin na tawak ay nawaw. Mangrugi ka man ako nakon malyong. Ay nawaw. Ay na makapaapal da nga raw.
Nabayagan niya awan kina-holding hands na itidakulap ko. Ay, nawaw. Ay, Ay na, di sumapul ka no kasta di kayat mo. kumangarod. Ay, nawaw. Angam sanay. Tala kaya kon. Angam No, ikanak ni Apo iti may kadwa partner ko iti biyag. Ha? Pagyamanak apan yan. Basta daytay ideal woman ko kumatitid na. Ay, nawaw. Anya. Agtugaw taman pa'y dito'y sirok ti kayo dito'y Campo Santo, Monre. Okay, Anaya, my love. Okay, Monre, my love. Amom, Anaya, no si bibiyag kumapay ni Papak, sigurado, kaya't nakaunay apara kanyak. Talaga ka di anasingpat day di papam? Una, saan la nasingpet? Nakasingsingpet. Nakadungdungon ni Papak. Kasla baby aklat tay titrato na kanyak. Kanayon nakpay akaidaan Talaga nga rod anadungo no kasta. Una, sayang nga rod na tayon. Kan sayang, saan na kan nakita? Saan ka na nayam-amukin ko na? Proudak pa'y kumamang yam-amukin ka kini Papak, no si bibiyag pa'y laang. Ala, sana bali. Uray awanin ni papam. Patsyak anak abantay latakan ka. Una, iso ka no ti angel ko, kuna ni Tata Malyong. Wan, iso adikan agladladingit no malagip mo ni papam, Wan. Diyak kayat nga agladingit ka. Okay? Wan, Anaya, my love. Amok anatibkar ka. Kabailam asarang tendag iti panubok adamtang itibiyag mo. Saan ka di? Una, aklo naklatan ti kastoy agasat ko. Ulila akon iti ama, kun pinapanaw nak ni mamak. Maawat ko ti kastoy agasat ko. Oh, adda ka di problema. Siguro, ti saan kun to maawat kat. Anya, Monre. Numapukaw kay tibiyag ko. Ha? Day talakit di tijak kabalan nga awatan, Anaya. Ang mga noy patay kun to tipan nakapukaw ko kan ka. Monre, anya ka ka di. Saan ko maakas ti bagbagam? Sa anak to ang mapukaw kan ka. Sapay la kuma, Anaya. Daytoy tilaglagi pam. Nintulaang patay ti mamagsina kadata. Si kalaang tinaita ni para kanya. Si kalaang ti inayat ken ayatek to iti agnanayon. Nintulaang patay ti mamagsina kadata. Agyaman na, Anaya. I love you talaga. Sapay kumaa. Tawan pa'y timatmatay ka data. Ikararag ta iti Diyos. Asapay la kumata umatidog pa'y ti biyagta. Tapno makapagkadwa ta'y tinapaot agundaway. Anaya, my love. Wen, Monre, my love. Ariela, okay ka kati. Mabalinta na pagsaritaan ti may papan iti utang mo kanyak. Anya ngay, tangay winaldas mo ti kwartak nga inutang mo. Tong palinta nga rin ti nagsaritaan ta. Adto'y ti kasuratan, Ariela. Ipakitakken ka, tamangan no nakalipat kan. At dayta, ulito mapasahan dayta kasuratan. Intarayda ti kwartak. Inlamang da. Basol mo!
Da kayo! Ulbod kayo! Idarom kayo! Agtatakaw kayo! Di ka gitudutudo kasta Ariela. Tawan mo't titaw iti sangom. Isuda! Ah, Isuda! Ti aking basol! Basol da! ah. Basol da! Basol mo, babae! Na. Nagayat kat sa bali! Ah, Aray! Aray! Nako! Anay! na. Pusok! Anay! Anay! Ariela, anya ka din timabaspasamakin ka. Ay, Rumwarak manlangan. Puisit kit diti gastoy. Ay, dula. Awan pa iti makasaritak iti limpyo diti mansyon. Ay. lading hitak, Roko. Ngamno kasapulan nga agpambarangak abagtit. Tapno saan laamapukaw ti kinabaknang ko. Aramidak. Apay ngamin. Kastoy tinagbambanagan ti amin. Nagdakkel agatad tinapukaw kanyak. Mano a milyones tinapukaw ko. Awanan ti urnong ko a kwarta. Awanan! Ma'am Angelay, talaga ka di anabagtitan ni Madam Ariela. Adda ka di puliyo abagtayt na. Agtal na ka man nanalabang. Saan abagtiti na? Maburbur tiyanak lang amain, Ma'am Angelay. Apay ano ni Sir Rocco ti kasarita ni Madam Ariela. Kasla agbagtayt. Ngamno siya, wano si kati kasarita na, limpyo mo't ngagsaaw. Awan bibiyang mon iti dayta. Ha? Dagiti trabahom laang ti pakibiyangam. Dakkel aparikot ti paglablabasan ni mami ita. Isa pa nga asim. Di ka kuman mainayon a pagparikotan na. Nawan mo't madingar aramidak, Ma'am Angelay. Tumultulong ako kay kiti. Huston! Mabalin ka di? Panawan nak dito eh. Ala, ingka ang trabahon. Saan atila pakibibiyangam, okay? Okay. Sige nga raw, Ma'am Angelay. Anyamot na kita nga amo kun aya. Ang nangagkumot amay papan iti kwarta ti pagsangsangitan ni Madam Ariela. Kasla kunada pa'y adakkel agatad tinapukaw na. Anya nga ta akumpanya aya, di nangitaray iti kwarta na. Ay, sayang nukas taman bilang. Ay, oray siyak ano siyak ti mapukawan iti milyon a kwarta. Ay, saus, mapukaw kulakit di tilimbong ti panunot kaw. Ay, mabagtitak ano siya. Kasta timbaga nila pangkin kapanyangay nawaw. Wen malyong, dakkel kano agatad, tinapukaw ni Madam Ariela. Ay nawaw. Ay mangrogi nga ruden at malas ni Madam Ariela no kasta panyang. Malyong, Ay nawaw. Saan nga min amap nagiti addaken kwa na. Ti kayat na. Ako pa na amin na kinabaknang. Ti kayat na. Iso amin ti papanan ti kwarta. Anya ngay ita. Ay nawaw. sana bale, taado pa'y muti sa nikwada, saan ka di? Uwan mo kidi ay nawaw. Mabalinda ti mangilakaw no kayat da. Ay nawaw. Angam, sayang dagi jay no ilako da. Ay, makamuda mutin Awan bibiyang tan iti dayta. Takukwada mo't dayjay asanikwa. Uwan mo't kiti ay nawaw. Ngam, sayang nga talaga dayjay no ilako da. Mga no ilako dala iti dala ka, sayang ay nawaw. Adda posibilidad na nga aramidan dati kasta malyong.
Taamumatan ti ugali ti sigod nga amo ta. Saan ngagbiag na awan igam na akwarta. Wen nga raw, ay nawaw. Kwarta ti Diyos na. Kwarta ti kapatgan ti ni Madam Mariela. Hala, saanan nga isuda ti pagparikutan ta? Problema danday ta. Tinapatag, awanan iti puder da ni Monre, kat saan dan amaulpitan pa'y. Ay nawaw, ay wen matki di apan niya. Day ta talaga ti kapatgan. Angeli, mabalinta ka dit agsarita. Kayat ko ti agmaymaysa, nasakit ti ulok. Pampanunutak ni mami. Maasyanak ngamin iti kasasaad na ita. Napatag ti ibagakken ka, Angeli. Kayat ko ti agmaymaysa ko naklangarudan. Maipapan ka ni mamim ti pagsaritaan ta. Iso amasiknan ka iti daytoy. Anya? Iso please. Agsarita ta iti nalapat. Masapol ang maamuam daytoy. Tadyak mo't makasarita iti nasaya at ti inam. Sige. Ibagamon no niya dayta. Kartingam, Mang Roko. Mami, adda na ibaga ni Mang Roko kanyak. Pudno ka di ano saan nyo ang mabayadan ti kwarta nga inutang nyo kan kuana? Kat dagiti sa ni kwayo ti pagbayad nyo? Kuha. Pudno ka di, Mami? Wen iha. Dayta ti pagparpari ko ta kita. Adda kasuratan mi iti dayta. Anya? Unay kayo matan, Mami? Di kaila nagpampanunot matan? Kasano nga rod itan? Isungarod nga agim babagtitak. Tapno saan nakapwersaan ni Rocco. Aha! Kastagayam, ah? Ha! Anya ti mapasamak iti dayta aguntaway. Gagayem, diyo liwa na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Ti Kasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Kan iti direksyon ni Isagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Ti Kasa. Agyaman kami itingkay panang tarabay.